Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil hannan al-mannan al-mutafaddil bil-tawli wal-ihsan alladhi hadana lil-islam wal-iman waj'alana khaira ummatin ukhrijat lin-nas fi akhir az-zaman. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu waladi adnan. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin habibir rahman wa sayyidil akwan al-hadir ma'a man salla alaihi fi kulli zaman wa makan sallallahu alaihi wasallam fi kulli an. Amma ba'du fa ya ibadallah fa inni usikum wa nafsi bi taqwallah. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Alhamdulillah, kita panjatkan puja dan puji syukur kehadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang senantiasa memberikan limpahan nikmat karunia-Nya kepada kita semua, baik nikmat iman, nikmat Islam, nikmat taufik, nikmat hidayah, nikmat sehat al-afiyah. Dan mudah-mudahan Allah jadikan kita semua dengan limpahan nikmat tersebut sebagai orang-orang yang bersyukur atas turunnya rahmat kepada kita semua. Amin amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral hadirin, sidang Jumat yang dimuliakan Allah Ta'ala, tidaklah ada suatu hal yang paling pantas disampaikan di mimbar yang mulia ini terkecuali kita saling mengingatkan akan pentingnya takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sungguh bukanlah ketakwaan hanya di bulan suci Ramadan, bukanlah ketakwaan hanya giat beribadah di bulan suci Ramadan, mengharap ampunan dosa di bulan suci Ramadan. Namun marilah kita tambahkan ketakwaan kita semua di bulan-bulan selain bulan suci Ramadan, wabil khusus di bulan Syawal ini. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Al-Quran Al-Karim, sesungguhnya orang diperintahkan berpuasa di bulan suci Ramadan la'allakum tattaqun, karena adalah untuk menjadikan kita bertambah iman kita kepada Allah, takwanya kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan jika di bulan Syawal ini ibadah kita bertingkat, ketakwaan kita bertambah, maka ketahuilah itulah tanda seluruh amal ibadah kita semua di bulan suci Ramadan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun sebaliknya, siapa orang yang di bulan Syawal ini ibadahnya turun, takwaannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak bertambah, maka ketahuilah bulan suci Ramadan akan menjadi saksi buruk di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Ramadan tahun ini menjadi saksi-saksi yang indah kepada kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral hadirin, Al-Imam Abdullah bin Alwi al-Haddad beliau pernah mengatakan, taqwa ilahil alamina fa innaha izzun wa hirzun fid dunya wal marja'i. Sungguh ketakwaan kepada Allah adalah suatu hal yang membuat seseorang akan mulia di dunia dan akhirat. Wa hirzun, dan menjadi amalan seseorang akan hidup aman, senang dan tenang. Maka barang siapa yang ini hidupnya aman, senang dan tenang, maka milikilah ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sungguh bulan suci Ramadan adalah bulan yang mulia. Namun ada yang lebih mulia daripada bulan suci Ramadan, adalah mereka-mereka semua yang berlalunya bulan suci Ramadan bertambah imannya dia kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bertambah giat dia beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sungguh bulan suci Ramadan adalah bulan yang agung. Namun yang paling agung adalah mereka yang melalui bulan suci Ramadan bertambah mereka takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kini bulan suci Ramadan telah hilang, bulan suci Ramadan telah meninggalkan kita. Namun barang siapa yang menyembah bulan suci Ramadan,
Seakan-akan dia mengatakan bahwasanya ada Tuhan selain Allah Subhanahu wa taala. Siapa orang yang menyembah bulan suci Ramadan, artinya dia hanya giat beribadah di bulan suci Ramadan, maka ketika mereka menghadapi bulan Syawal, ibadahnya akan selesai. Namun siapa orang yang beribadah semata-mata ikhlas karena Allah Ta'ala, walaupun bulan suci Ramadan telah berlalu, namun dia tetap giat beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masyarul hadirin, sidang Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan di bulan Syawal ini banyak hal-hal sunnah yang dianjurkan untuk kita semua. Salah satunya yang sebagaimana Nabi ajarkan kepada kita semua ketika menghadapi bulan Syawal, untuk kita senantiasa selalu bersilaturahim. Nabi SAW pernah bersabda dalam hadisnya, "Man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyasir rahimah." Barang siapa yang beriman kepada Allah, percaya kepada hari akhir, maka hendaknya menjalin daripada tali silaturahim kepada sanak famili mereka, kerabat-kerabat mereka, keluarga-keluarga mereka. Dalam hadis tersebut Nabi menegaskan, siapa orang yang beriman kepada Allah dan hari akhir, maka hendaknya dia menjaga daripada hubungan-hubungan kepada saudara-saudara mereka semua. Hadirin, sungguh banyak manfaat ketika kita menjalin tali silaturahim. Bahkan dalam hadis juga dikatakan, man ahabba an yabsutallahu fi rizqi falyasir rahimah. Siapa orang yang berharap Allah murahkan segala rezekinya, bentangkan segala rezekinya, permudah segala rezekinya, maka hendaknya dia menjaga daripada tali silaturahim. Dan selain daripada manfaat ketika kita bersilaturahim, ada juga ancaman-ancaman kepada mereka-mereka yang memutuskan daripada tali silaturahim. Dikatakan bahwasanya al-qati mal'un binasil Quran Karim. Sungguh orang yang memutuskan tali silaturahim telah terlaknat sebagaimana disebutkan dalam Al-Quran Al-Karim. Bahkan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau mengatakan, qati' rahim mal'un walau mata fi dakhil Ka'bah. Orang yang memutuskan tali silaturahim, orang itu terkutuk walaupun mati di dalam Ka'bah. Wal qati' dha'iful iman. Dan yang orang-orang yang memutuskan tali silaturahim menjadi penyebab lemahnya iman dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ketiga dikatakan al-qati la yajidu rahiyatal jinan. Sesungguhnya orang yang memutuskan tali silaturahim jangankan masuk ke dalam syurga, Allah telah haramkan dia untuk mencium baunya syurganya Allah Subhanahu wa taala. Untuk itu hadirin, marilah di hari bulan Syawal ini, marilah kita saling memaafkan, fitrahkan diri kita semua dengan segala kesalahan-kesalahan orang lain. Nabi juga mengatakan, salasu khisalin man kunna fihi alaihi hasaballahu hisaban yasira. Sungguh ada 3 perkara yang menjadikan seseorang akan dipermudah segala perhitungannya di akhirat Allah Subhanahu wa taala, wa dakhalahul jannah. Bahkan orang tersebut akan dimasukkan ke dalam syurganya Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, beliau mengatakan, tuti alaman haramaka, engkau memberi kepada orang yang tidak pernah memberi kepadamu. Dan yang kedua, ta'fu amman dalamaka, engkau memaafkan kepada orang yang telah menzalimu. Dan yang ketiga, tasil alaman qata'aka, dan yang ketiga yaitu adalah engkau menyambung tali silaturahim kepada orang-orang yang telah memutuskan tali silaturahim kepadamu. Untuk itu hadirin, marilah kita muhasabah kepada diri kita semua. Marilah kita saling memaaf-maafkan. Andai kata jika kita sudah minta maaf namun tidak dibukakan pintu maaf, maka ketahuilah kita sudah menggugurkan daripada kewajiban kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita sebagai orang-orang yang mempunyai hati yang bersih, yang terhindar daripada iri, benci, musuh kepada orang lain. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala di bulan yang Syawal ini, setelah bulan suci Ramadan, Allah fitrahkan diri kita semua dari segala kemaksiatan, daripada segala dosa-dosa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dan kita berharap kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Ramadan tahun ini menjadi saksi terindah, terbaik dalam kehidupan kita semua, dan Allah sampaikan di bulan Ramadan selanjutnya. Amin amin ya rabbal alamin. Ja'alani wa iyyakum minal muttaqin. Wallahu yaqulu wa biqawli yahtadil muhtadun.
وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم من القرآن العظيم ونفعني وإياكم ما فيه من الآيات والذكر الحكيم. وأقول قولي هذا استغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدينا ووالديكم ولجميع المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله العزيز الغفار. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. نحمده تبارك وتعالى حمد المتقين الأبرار ونسأله السلامة من دار البوار. أشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار وأشهد أن سيدنا محمد المختار إمام المتقين الأبرار. فيا أيها الناس اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهى عنه وحذر واعلموا أن الله تبارك وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحة بكرسي وقال تعالى ولم يزل قائلا أليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد جد الحسن والحسين وعلى آله وأصحاب خير أهل الدارين خصوصا على أول الرفيق سيدنا أبي بكر الصديق وعلى الصادق المصدوق سيدنا أبي حفص عمر الفاروق وعلى الزوج البنتين سيدنا عثمان ذي النورين وعلى ابن أمه الغالب سيدنا علي بن أبي طالب وعلى سيدة الباقين رضي الله عنهم أجمعين وعلى التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا ما هم فيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات واكتب اللهم السلامة علينا وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك من المسلمين من أمة محمد أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غل الذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولا ذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة.